Ahora ya sí. la peli. ¿Ya está grabando? Ya, Sí, pero está como que hay grabando. mucha luz, ¿no? Ok. Ya vamos. 1, 2, 3. Hola. ¿Cómo están, amiguitos? Somos Batiburrillos. XZ2000. Y comenzamos. ¿Por qué nos llamamos así? Bueno, para empezar nos llamamos así porque batiburrillo es un sinónimo de batidillo, que antes de batidillo, era revoltijo. Entonces fuimos buscando así sinónimos y Y por eso nos pusimos así. porque somos de diferentes generaciones. Yo soy Oscar y yo soy de los años 80, o sea que generación X. Y yo soy Yamilet y soy del 2011, o sea, soy generación Z. Y yo soy Jesús. Soy de la generación... Soy del 2005. Eso quiere decir que soy de la generación en la que los emoticonos eran chidos. Es millennial. Es I generación am X. millennial. Es millennial. Emoticono de like. De like. Y en mis Den tiempos... delique. Les mando mi like. Pero, a ver, ¿sobre qué vamos a hablar hoy? Porque el tema de hoy es un temazo. Hoy estaremos hablando del juego del calamar. Una serie que... Oye, el Chavo del El 8. Chavo del Ocho. No, man. No sé por qué sonó más al Chavo del 8 que al juego del calamar. Es que está difícil su canción. A ver, ¿cómo sería? Ra, ra. Rock on hip hop. Eso. Rock con hip hop. Puro ska. Puro ska. Imagínate bailar el slam y a medio slam. ¿Cómo me puedo convertir en Super Saiyajin? Para golpear a todos Oye, que estos. tú ya te estás volviendo en Vegeta, con tus entradas. Sí, soy fan de Vegeta. Tengo mis estacionamientos. Mis estacionamientos. Pero a ver. Que no se queden callados. Bueno, a ver. Yo en mis tiempos existía el cassette. ¿Saben qué es el cassette? No animáis. Sí, ¿no? Es como una canastita para Para- los frijoles. No, ahí escuchábamos música, ahí se grababa la música en un cassette y luego era una cintita que se recorría con la pluma. Con la pluma. Así lo regresábamos y cuando no se escuchaba le soplábamos, salta aire, salta aire. Bueno, pues en mis tiempos, no sé, es que los 2000 son bien raros, la neta. Por ejemplo, yo cuando era niño, me acuerdo que básicamente no hacía nada. Pero cuando no estaba haciendo nada, estaba durmiendo. Entonces no sé cómo vayan sido esos años. Oh, como digo una cosa, digo otra. Bueno, y yo en mis tiempos, en segundo año, las maestras no te enseñaban las groserías. Los que te enseñaban las groserías eran tus compañeros. Así ya sabías qué significaba esto. La Britney, señor. Bueno, Que como que las nuevas generaciones son cada vez más Violentas. yo una vez vi una niña de 4 años escuchando reggaetón. Estaba la de... ¿Cómo iba? La de cómo iba. Ah, sí, cierto. Esa Esa bien está chida. bien chida. La de Con cómo- esta, mira, te haces unos ¿Cómo iba? bailongos. ¿Cómo iba? ¿Cómo iba? ¿Ibas bien? ¿Cómo iba? ¿Cómo iba? Muévete para allá. ¿Cómo Un iba? pinche cumbión bien loco. Voy a traer el pelo suelto. Pero es que hay de reggaetones a reggaetones, porque hay unos reggaetones medio así de... Ya ay, mejor. Como el de- Ya mejor cómprate el librito del Kama Sutra. ¿qué más gusta? Sí, O hay otras que, como el de yo solo la miré, me gustó, le pegué, le grité, baile. Ah, no. Saquen a la niña. Póngale una cintita. Oh, oh. Sí. Nos están vigilando. Ok, Oh, me caí. Esto pasa cuando... Oh, oh. Esto pasa cuando no hay buena producción.
Póngale un llorecito. Y yo amarré una vez para un video escolar mi celular a una silla con Yurex. Entonces lo empecé a amarrar y estaba así. Y te digo cuál fue el problema. Que no cabía en la cámara. Me tenía que hacer más chiquita y yo estaba como así. Yo pensé que de lo alto. No entraba, salía nada más un diente. Pues si con trabajos ahorita entramos los tres en la cámara. Y eso que ya estamos a dieta. Sí se recorre tantito, por favor. La bajada es por atrás. Bueno. Como íbamos diciendo. Gracias, vecino. Muchas gracias. En fin, Ya nos expuso. en fin. La mediocridad la mediocridad. Y la hipocresía. En mis tiempos, La mediocre. yo me motivaba con las canciones de Bronco. Cuéntanos tu yo- historia. Cuéntanos. Sí, de hecho, una vez mandaron en el kinder ¿En mandaron, el kinder? mandaron a llamar a mi mamá. No. Bueno, ya de ahí, ya fue siempre, ¿no? Pero en el kinder, ¿cómo mandaron a llamar a mi mamá? Porque estaba, en vez de estar cantando las canciones de los niños, estaba cantando una de Bronco, la de Con zapatos de tacón. Yo las únicas de Bongo que alcancé a escuchar fueron las de El cherry de chocolate. Y eso porque venía en el disco de niños, ¿no? Venía en el disco party que vendían ahí en el tianguis. Lleve su bonito disco. Yo creí que Para eras el de niño, los la que se niña, subían. lleve el que- bonito regalo, llévele, güerita. Y yo. ¿Por qué nos dicen ¿Y güerito? por qué por qué te pones así como viejita? Y eso que ahora sí traigo cierre. Es que uno hay que ser conservador. ¿Por qué nos dicen güerito? No sé. No sé. Hasta me siento bien chido. Gracias. ¿Sí se nota? Es que me acabo de pintar el pelo. Se nota mi maquillaje. Los 50 retoques porque sí. Yo creí que te los habían vendido en el camión, como luego se suben así con sus mochilas y empiezan. Aquí viene el disco de... La neta se siente bien chido cuando se suben al camión y ponen unas rolas bien buenas. Sí, no Imagínate. manches. Hasta digo, tienen mejor bocina que en mi casa. Sí, porque va el de la micro, ¿no? Así, odiando su vida como todos los microbuseros. Un Exacto. saludo a los microbuseros. Y pone unas canciones que luego dan un sueño. Y todos Y están... todos. Bien. Y de eso se sube el de los discos con un cumbión bien loco y ya está como, ay, no, pues sí. Échale. Y Bueno. hasta te pones a bailar y te dice, ¿lo vas a querer? No. Está chido, pero no. No, gracias. Para la otra. Para el otro. Sabiendo que nunca lo vas a A mí, volver a ver. a mí lo que no me gusta que se suban al camión son los payasos. No, da miedo. Sí. No sé si reírme o llorar. Los que sí, como que me dan... No sé qué. No sé si voy No a sé hacer, si aplaudir o levantar las manos. voy a hacer el de It. No, mis manos. No. Guarden las manos. No, Georgie. Good morning, Yo no soy Georgie, yo soy Oscar. Yo no soy Georgie. Georgie. Bueno, entonces regresando Pero, al tema. Pues es que si nada más, hasta este payaso era bien pinche lacra, yo creo era de estos rumbos. ¿Quién? El It. El ¿Por Lee. qué? ¿No viste su montón de ropa que tenía? Es que se iba ahí al Se iba a la mercado de paca. se iba al mercado de los jueves a vender, ahí tenía su puestecito. De la paca, lléveselo barato. Es que hoy en día robar niños ya no de. No. Deja más la paca, quítate tu ropa, ya me la he llevado. Lléguela a su casa. Todo de a 5 pesos. Bueno, sin desviarnos tanto del tema, ahora sí, comenzaremos a hablar del juego del calamar. Ya cállate, pinche chavo del 8. Ya, chavo. Chavita. Es que fue sin querer queriendo. Ah, no, eso no es el chavo del 8, ¿eso de qué es? Sí, ¿Sí es el chavo del 8 eso? sí. Ah, es que hace años que no veo el chavo del 8. Sí, no, será lo más chido. No, yo en serio que no está ahí. Como nos Ayer dijeron. estábamos viendo el juego del ¿Mamá calamar. Coco? Papá. Ahí viene el gas. ¿Cuál gas? Este gas. Bueno, ahí estábamos viendo el juego del ¿Qué calamar. escena tan bonita, no? Pinche. Imagínate en la vida real esa escena.
Llega un pinche mocoso con una guitarra y le empieza a tocar a su abuelita moribunda. ¡Papá! Qué bello. Y en eso, recuerda que sí tiene papá. No, sí, sí. Ay, no. Qué triste. Recordando a los fieles difuntos. Bueno, ¿Y quién no allá- se vistió del Día de Muertos? Un disfraz que les haya gustado más. un disfraz que vi. Yo me acuerdo recordando así de algo que nos pasó, que Jesús se vistió de De momia. Sí, en esas épocas Lo estaba gordito y parecía Monray de Hotel Transilvania. Sí, y le pusimos todas las vendas de las embarazadas. Unas vendotas. Y ya. Bueno, La el chiste es abuelita que se vendaba su pie porque estaba medio chuequito, se lo checó más porque no encontró su venda. Bueno, ya, en ese tiempo nos subimos en una micro y le digo, súbete, súbete, y no se podía subir. Es que estaba mal de mi coxis, aparte uno- Lo tuve que cargar para que se subiera. Es que a ver, las vendas literalmente no me dejaban moverme. Ya llevaba todo el día pidiendo dulce, ya estaba cansado, entonces... Ay, como el niño que vimos esa vez que sí que iba también de momia y se cayó. Un saludo para ese niño. Pobre niño. Ay, cuando se cae un niño no sé si reírme o reírme, entonces mejor me río. Y la neta, uno se aguanta la risa y después se ríe. Pero la Yamile ese día se cayó la momia y enfrente en su cara, ¿no? En tu cara. Cara. Y ahorita le dice, lo bueno que traes las vendas. Pero, Ya viene fajado, ya viene con faja incluida. Sí, es que sabía que se iba a caer. Yo me acuerdo, bueno, ¿tú te disfrazabas cuando eras niño? No. ¿Por De qué? hecho, nunca salimos a pedir calaverita. Porque no era muy, ¿cómo se ¿visto? llama? No era muy tradicional antes. Ah. A ver, En fin, el monopolio del Halloween. Sí, y después ya vino. ¿Tú cuál ha sido tu disfraz más que te ha gustado? el que más me ha El que más gustado. mucho te ha gustado. Del que más me acuerdo es el de Reina de Corazones. ¿De Alejandra Guzmán te disfrazaste? No, no, Reina de corazones. No, la de Alicia. La ¿En el de- País de las Maravillas? Ajá. No, la de A través del espejo. Mira, una así, no, sí. Yo Qué me- maravilla. Yo me disfracé del gato. No sé por qué, pero también sacaba humito y se me De esfumaba. repente desaparecía y Y aparecía. ella decía, ¿me ves? No me ves. Porque yo me acuerdo que ese año me compraron un disfraz. Yo quería otro, pero mi mamá dijo, mira, elige el que tú quieras. Es Y que ya ella elegí. Es que ella se disfrazó de reina de corazones y tenía, o sea, se parecía a la reina de corazones, pero su mamá tiene el genio de la reina de corazones. Ah, Sí. me dijo, elige tú tu disfraz, vamos a llevar el que tú quieras. Y luego me dijo, mira, este está más chido, ¿no? Vamos a llevarnos esto. Me molesta cuando hacen eso. ¿Por qué te dicen lo que tú quieras y al Te final ilusio- terminan decidiendo ellos? No hagan eso, por favor. Te ilusionan bien harto. Sí, no manches. No, qué cacho. ¿Yo por qué digo eso si nunca me disfrazo? Pues, No sé. Es No. que como buen mexicano, si ves que hay algo, pues vas y te formas. Formas. Te están dando algo. Aquí están dando las despensas, ¿verdad? no, era la vasectomía. Bueno, pues ya que estamos aquí. Si es gratis, sí. Pero me va a dar mi paracetamol. Si no hay paracetamol, no. Bueno, ahora sí, entrando al tema de nuevo, hablando del juego del calamar, hubo mucha gente así disfrazada del juego del calamar. Sí, ¿En no. serio? Yo nada más vi como 4 personas. Sí. Había un montón. No, eran los de papel, la casa de papel. No, Ajá. eran los del cope. Eran los de FAM, ¿te acuerdas? No manches, esos, había unos con camisa amarilla y pantalón azul, que eso sí, no manches. Eso sí da miedo. Miedo. Ibas pasando y los veías y así como que hasta te hacías así. No A me ver, vayan a ¿cómo se cobrar. llama? No, capaz que ahorita me cobra.
Y los que traían su itálica y veían otros Otros De- que Electra. se hacían para un ladito, ¿no? Leve su itálica. Sí, no manches. ¿Sabes cuál es el peor disfraz que puedes usar para Halloween? Uno que dé miedo. De la señora de la tanda. Es que mi número me faltó, señor. Ay, ¿qué crees, mijito? Que ya no alcanzaste. Pues si no estoy comprando tamales. Otra vez la poca producción, lo sentimos. Bam, bam, bam. Sus nervios, sus nervios. Ay, tú te limpias el hígado. Bam, bam, bam. Y que se cae. Ay, no manches, si no hago ejercicio ahorita, miren. Los 20 kilitos que traigo de más, mira, ahorita se van. Mi acalambro. Espera, ¿Cómo estoy les iba a agarrando- decir? Señal, carnal. Se me está reiniciando el Windows. Ayer estábamos viendo la El serie del iOS, juego. porque la que puede, puede. ¿Y yo? El juego del calamar y se empezó a ir. Ay, sí, como que querían abrir la puerta, qué miedo. Mamá Coco. Bueno, y el juego de calamar no lo hemos visto todo, pero sí hemos visto capítulos. No manches, se Y murió. pero la neta, cada que Ay, te vemos, lo spoileé. cada que murió el vemos un viejito. capítulo, empezamos a preguntarnos. Y ayer vimos un capítulo donde ¿Qué hubiéramos hecho nosotros? ujú, ¿Y qué hubieran? Y les pregunto en este caso, ¿qué hubieran hecho ustedes? Ok, a ver, si vamos a empezar. ¿Qué hubieran hecho ustedes en el juego de las canicas? Uy, empieza por favor, generación X. yo, Si tú qué hubieras hecho. yo hubiera jugado y que la suerte lo decidiera, ¿no? Pues, Sí, pues sí. ¿Tú qué hubieras hecho? Yo, depende. Si es alguien que no conozco, no le daría mis canicas. Y si es alguien que conozco, tampoco. deja de comer. ¿Pero le darías trampa o no? Depende. La Lizzy iba a agarrar al viejito de bajado. No, yo siento bien poco los viejitos. Pobre viejito. Mejor que se quedara como- Me da risa cuando se cae un niño, pero cuando se cae un viejito, Como me da que- más risa. Como que sí. Como mi abuelito que se cayó para atrás, parecía tortuga. Estaba. Auxilio, auxilio. Es que, a ver, vamos a darles contexto porque si no, no tiene sentido. Contexto, tenemos un abuelo. Él tiene un abuelito muy viejito, pero ya como de 80 años, ponele. Está Entonces, entre, no sabemos su edad exacta, está entre los 80 y la muerte. exacto. Pero bueno, entonces él trabaja ¿en qué trabaja? Pues es que Él vive trabaja en el rancho, campo. En el pues campo. tiene allá tiene su rancho con el patito. Que Allá en se lo San- encontró en la esquina del zaguán. Guac, guac, guac. Y le dijo que ven que vamos a hablar. Ya, bueno, ya. Ya. Entonces, un día salió con la bomba a rociar. Entonces, estaba rociando y dice que se cayó para atrás así. Y estaba. Auxilio. Auxilio, me Se desmayo. cayó. Cállese, viejo. Ok, ¿Qué ya. pasó? Entonces se cayó. Y el pobrecito estaba como tortuga así volteado atrás. Y nadie lo fue a socorrer. Y ya desde ahí no ha vuelto a rociar. Gran historia. Sí. Wow. Conmovedor. Vaya dato conmovedor. Por eso cuando lleguen a los 50, ya no trabajen. Por eso, niños, por eso. Por eso, niños, estudien. Para que no terminen como este. Sí, como este. Sí, como aquel. Y estudien como este. Sí, como este. Y terminen así de guapos como esta. Sí, Sí, como esa. esta. Y señalaron a mí de atrás. ¿Y ustedes en el vidrio qué hubieran hecho? En el juego del puente de vidrio qué hubieran hecho. No sé, pero ya desde que vi ese capítulo ya estoy tocando todos los vidrios y veo cómo se escuchan. Sí. Estoy traumado. Ayer que lo vimos, porque ayer fue cuando lo vimos, empezó a tocar todas las ventanas para ver cómo se sentían los vidrios. De hecho, es que yo tengo no sé, una fobia así, o no sé, o sea, me enfoco mucho en las películas, que cada que veo una película digo, yo quiero ser eso. Sí, por ejemplo.
Una vez vimos una película de un doctor y dijo, yo quiero ser doctor. Vimos una telenovela mexicana, son los mexicanos. Y dijo, yo quiero ser abogado. Una vez vimos la película de un perro que se moría y dijo, yo quiero unos tacos al pastor. Sí, de hecho, sí. Yo creí que decía, En yo fin, quiero una ser... barbacoa de perros por las mañanas con un consomé de carne humana, mira, sazonazo. Así, delicioso. Sí, de hecho, sí, no manches. Bueno, entonces empezó a tocar todos los vidrios, pero iba de aquí, de esta ventana de acá, hasta mi casa. Y me di cuenta que yo no sé por qué toqué todos y de todos modos los vídeos eran el mismo. Ahora saben cómo se escucha el mismo vidrio. Pero bueno. Mamá Coco. Pero supongamos que el juego del calamar fuera mexicano. Para empezar, no pues sería el juego del calamar, sería, no sé. El juego del gobierno. Así unos nombres bien difíciles. Rescata las deudas del Electra. No, así unos nombres bien difíciles. El sobreviviente. El Que Otra vez la poca producción. Chale. Y por eso recuerden ver el video bien porque no tenemos dinero para estos videos. Denle like, suscríbanse y denle a la campanita. Aprovechando que se cayó, denle like. Denle like, Suscríbanse. denle clip a la campanita. Para que no se pierdan Ninguno de nuestros videos. Digo, si pasamos de 10, vamos a grabar otro, pero si no, Si no, Si no, ya de aquí nos retiramos. No vamos a poder. bye. sí, ya no voy a Chao. poder pasar a la alfombra roja. Sayonara. Ya no vamos a ir a los Elliot. Imagínate, no, hombre. Imagínense que recibamos un premio de los Kid Choice Awards. ¡Ah! Que ya. A ver, ¿cuáles serían los juegos que se jugarían? A ver, ¿viste el de la galletita? No, vamos uno por uno, ¿no? Ah, bueno. Primero, el El de de... Luz verde. Con El luz verde. pejito. No, No más, pero, Ese pero el bien. pejito de aquí que dice luz verde, ya todos llegaron a la meta. Jugaremos. muévete. Muévete. Luz Luz verde. Llegué. Buena. No, la verdad no llegaría porque es que el calambre está choncho el calambre. Pero seamos honestos. ¿Te imaginan? Si mataran a uno y ya ves que todos se echaron a correr. Ahí fuéramos como buenos mexicanos a correr todos. Sí, la neta, si hubiera pasado aquí en México, en cuanto maten al primero, todos se hubieran echado al correr. Todos. Todos. ¿Por qué? Porque si un mexicano ve que alguien corre, Todos tú vas lo a tratar hacen. de él. No sabes por qué, pero Tú lo haces. es por algo. Es como cuando vas a una junta y te dicen, es esto. Maestra, ¿y por qué es eso? La señora castrosa. Sí, pero aquí también le están diciendo, no se pueden mover después de que les digan luz verde. Pero se mueve uno y se mueven todos. La señora que dice, oiga maestra, pero ¿y cómo era? Así, Oiga, así, maestra, así. ¿y qué pasó con el dinero del viaje? Y le explica la maestra. Oiga, maestra, entonces se van a quedar el dinero. Basta, ya siéntese, señor. Ese sería el primer juego. ¿Y el segundo juego cuál era? El Ay, no segundo sé cuál juego es. era el de la galleta, ¿no? El de la galleta. ¡Ah, mexicano! Ah, no. Mazapán. Pan. Mazapán. Fíjate que justamente ayer después de ver el juego del calamar, abrí mi mazapán y fíjate a la perfección. No es por Había nada, sobrevivido. pero, mira, mazapán. Es un enterito. maestro. Oh, Yo- Es que uno que a uno que no le gusta comer, pues no sabe sobre esas cosas. el circulito sería el mazapán. El cuadradito, las galletas saladitas. ¿Y por qué tiene los hoyitos? Para que sepa más rico. No es patrocinación, ¿eh? No. No nos patrocina. Pero si quieren, denos dinero. Exacto, sí, muy bien. Pero si quisiesen y si pudiesen, No los estamos obligando. Denos dinero. Bueno, ¿y el tercer juego cuál fue? ay, no me acuerdo. Es que yo El tercer tengo juego memoria de Doris. era el de la cuerda, ¿no? Ah, sí. Ah,
¿Ustedes han jugado ese juego? Yo sí, en la escuela, Yo también. Yo también lo jugué en la escuela. en el kinder. De hecho, una vez en el Día del Padre lo jugamos. Sí, y perdimos. Ya nos habíamos muerteado. Yo una vez lo jugué en la secundaria también y sí gané esa vez. ¿Y cómo le hiciste? Justamente Porque porque... dejó caer su Sí. peso. No mames, señor. Nada más me senté y, a ver, jálenme. ¿verdad? Y luego te paraste y los dejaste así, tantito. Y te hiciste para adelante. Y todos se cayeron. A ver. Ese juego sí siento que es como universal, ¿no? Sí, y de hecho el de ¿Pero luz tiene un verde. nombre? Jala la cuerda. Wow. Vete, como la canción que dice un montón de veces su nombre, ¿no? Exacto, como despacito. ¿Cómo se llama la canción? Despacito. Un poco lento. La creatividad al 1000%. Como el de fuego. Manténlo prendido, fuego. Y dice como 5000 veces la palabra fuego. ¿Y el cuarto? El cuarto. ¿El cuarto fue el juego más difícil? ¿O el más triste? De las canicas. El de las Me canicas. causó un conflicto emocional muy grande. No, nuestra autoestima estaba por los suelos. Sí, no. la neta, después de ver el capítulo... ¿Qué capítulo era? El 5, ¿no? 5. Después de ver el capítulo 5, no, sí me hice la pregunta de... ¿Para qué estoy vivo? ¿Qué es la vida? ¿Acaso estoy destinado a hacer algo? Ahora. ¿No has visto la de la tortuguita que le hace? ¿No? Es un delfín. La tortuguita es la que le hace. ¿Sí, no? Avísenos. No, esa era la ranita. Creo que no se vio. Pero. ¿Sí se vio? No No sé. sé si se vio. Si se vio, pues ni modo. No hay producción para editar. Por eso también cuando vean que se caiga es porque... Es que les estamos dando un pequeño tiempo para que vayan, se suscriban, Suscriban, denle su like, dejen su comentario. comentario. Y recuerden que si nos. Denos ideas, digan qué quieren que hagamos, de qué Y quieren recuerden. que hablemos. Recuerden algo. Si son haters y nos echan hate. Muchas gracias porque nos hacen los virales. Sean felices. Nosotros nos retiramos. Muchas gracias. Recuerden, la felicidad no es una opción, es una decisión propia. No es una obligación. Ja. Como sea. Hasta aquí nos retiramos. Hasta aquí Sí. mi reporte, Joaquín. Sean felices. Y estudien mucho. Y no lloren. Si los critican, mejor ríanse. Tomen agua, el agua es vida. Y la vida es agua. Hasta la próxima. Ya Yo soy X. Yo soy Z. Y yo soy 2000. No sé 2000. cómo hacer el 2000. Yo soy 2000. 2000. Carita de león. Bueno, y Nos hasta aquí. vemos Hasta la próxima.